La performans par rapor a la performans internasional extrememan pozitif. Lor tou bann paramet, tou bann ratios ki'nn prezante azordi, nou trouve ki Air Mauritius inn fer enn progre enorm. Si nou pran enn lexanp, lor nonb de pasaze ki nou'nn sarye, enn nonb rekor, 1.5 milion, lor 2 milion siez ki nou'nn ofer, se enn progresion de 9.4 poursan. An term finansie, le rannman ki pe bese atraver lemond, o nivo mondial, rannman inn bese sa lane la par 12 poursan. Dan le ka de Air Mauritius, inn bes par selman 4.3 poursan. Se deza enn indikasion ki performans de la konpagni tre, tre bonn. Mo krwar pou lavenir osi, nou tre konfian ki nou pou al de sikse an sikse, parski nou pe investi masivman dan bann nouvel desert, dan laflot, dan le rezo e lor bann nouvel destinasion. Sertennman, nou konfian ki nou pe retrouv nou bann marse osi ki nou'nn perdi. Lakonpetision extrememan rid, me se enn bon sign, parski konpetision pe vini, parski ena boukou plis marse, ena boukou plis biznes devan nou. Alor, nou panse ki nou pou retrouv inpe bann marse ki nou'nn perdi an Erop, nou dan bann nouvel marse kouma Lasinn, kot nou pe monte tre agresivman, e bann dernie desert ki nou pe fer indik ki nou sur la bonne voie. Ou remarke ki nou'nn sorti depi Lalmagn, depi Litali, depi Laswis, depi kelke zane. Nou panse sa inn okazionn enn pert de marse, me la nou pe retourn lor Amsterdam, par exanp. Se la premie fwa ki nou pou deservi Amsterdam. Se enn aeropor extrememan inportan, enn hub eropeen de premie plan. E apartir d'Amsterdam, nou kapav pwiz le marse skandinav e le marse nor eropeen, est eropeen e mem enn bon parti de Langleter. Alor, nou pou examinn sa seriezman dan le semenn a venir, dan le mwa a venir, e le pli rapidman posib. Kan mo dir le pli rapidman posib, se pa avan debi lane prosenn e liver lane prosenn probableman ki nou pou kapav met bann operasion lor sa bann marse la. Moman pou kree enn regional company. Wi, sa bien, li bien on. Letid inn fer, letid inn montre ki li bien fezab, provided ena bann assumptions ki nou fer. Donk, nou, nou pe atann le moman propis kan nou kapav anonse kan e sirtou kel form sa konpagni la pou pran. Sa, that's the key. Fode pa ki nou fer kiksoz ki pou au détriment du mother company. Nou bizin kom Air Mauritius as a whole, including the regional airline, le tou grandi ansam. Dan la dernie fwa, ti ena bann kestion ti leve lor mauricianizasion de la flot de pilot, hein, d'Air Mauritius. E nou finn gagn enn repons ase ankourazan ki dir ki lontan, kantite pilot ti 46 poursan de la totalite, mintnan li vinn 53 poursan, e zot pe kontigne lor sa larout la pou kontigne pran, ogmant le ratio de Mauritian pilots par rapor a bann etranze. Deziem bon informasion nou'nn gagne, sa bann abi ki ti ena lontan par bann ex-direkter ki ti pe siez lor board Air Mauritius, ti pe gagn biye avi gratwi, premier klas. Mintnan, zot nepli pou gagn sa. Sel zafer ki nou pe desi, se ki pa pou ena dividend sa lane la. Zot pou gard sa kom rezerv pou aste, sipoze ena bann nouvo avion, zot bizin reinvestir. Donk, zot pa pe pey dividend sa lane la. Vwala inpe seki nou retenir de sa lasanble ziska ler.